Gampang. Dari ateh lu urang ambiak. Jadi urang berarti ndak ado kalampaian tu. Urang kumpua tu. Bapa buruannyo. Nah, masih kurang masuak. Masih kurang masuak tu aja tu. Oh, ado angin urang buru, nah. Tak ado urang buru depo dah. Lain lah, itu lain. Ah, rusak urang tu sasek dah batua duit anda. Ah, sasek, Mak, sasek, Mak. Nah. Sasek, sasek. Ah, ya Allah, batua sudahnyo. Ah, jangan saya sudah lai. Ado sasek ko. Sak tu, Roy. Udah sasek dah bari yang dah. Oh, tu kancang-kancang lah, nah. Kalau biasa balik. Iya, kan biasa balik, nan dah. Tambah nanam ko. Banyak mangalih sasek lo. Iya. Ai, John, ya. Ang ambek teh, John, ang mangango siko. Iya, nah. Antik ang mah. Ang mangango jo di nan, mangango tagak di sinan. Lu mimik di tu, Lek? Yo. Nan tarakai jalan nan masuak siko, banyak nah, kama masuak jalan. Kek karan ko? Ma. Kek karan. Siko masuak, Cang. Iyo, di situ samonyo. Oh, di sawah masuak siko, nak? Bukan sawah. Iyo, beko masuak ka situ. Nah, ni kan. Kama masuaknyo lalunyo? Kayak ko ngarakai jalan tu ko, nak kateh tu jalan tu. Wah, caliak di stopik sawah tu laweh siko, ah. Rancak mano nan jiang, lapeh nan jiang. Di siko sawah buru lapeh ko mah, kalau model biaso buruannyo. Mano salah masuak, kateh bukik tu masuak. Jauah, jauah, nan jiang di tangan. Nan di tangan, iyo, jauah. Mau dan buang. Yo, maluluang jiang tangan, kateh tu maluluang jiang tangan. Nah. Hah? Lai. Hei. Hei. Dua. Hei.